Si, en berdat. Esei ta un pregunta ku mi mes, señor Bakhuis, mirando ku tin dos posibilidat, laga nos bisa dos posibilidat hipotétiko, ku dado kaso representante di pueblo bisa ku no por haña nan den e lei den konsepto den konsenso ku awor aki riba mesa, kiko lo por pasa? Tin dos posibilidat, esei tur dos ta posibel teorétikamente. Hulanda ta bisa: "Ok, nos ta respetá e posishon di representante di pueblo di Kòrsou, pues nos ta sigui ora ei ku e representante di pueblo di Aruba i Sint Maarten ku si lo ta para tras di e ko." Kòrsou ta pèrdè barka ei, pero esei ta enserá ku bo tin ku paga bèk tambe mesora e sèn ku Hulanda a bin ta fia bo desde fin di mart, komienso di aprel 2020, ku ta teniendo 901 mion florin, i bo tin ku paga tambe e bulletlening ku Hulanda a duna Kòrsou òf ku a fia Kòrsou promé ku e 901 mion aki, sigur desde inisio di pandemia di COVID. Pues esei lo bo tin ku paga nan bèk i despues kon ku bo hasi ku bo pais, ki maneho finansiero bo hiba òf ekonómiko, ya, esei ta pa bo propio responsabilidat i outoridat. Esei ta unu. Dos, Reino Hulandes tambe por tuma e posishon ku, ok, polítikamente no tabatin e sufisiente sosten pa e lei den konsepto den konsenso ku aki, Reino por disidí ei, saliendo for di artíkulo 43, kaminda nan tin e responsabilidat di garantia, ja, e waarborgfunctie, e funshon di garantia na benefisio i bienestar di e pais tambe i den kuadro di bon gobernashon, nan por bisa: ok, unilateralmente pa medio di artíkulo 51 di Statuut, nan por bini ku un medida di alto supervishon, algemene maatregel van bestuur, ku pa medio di un koninklijk besluit ei via gobernador bo ta hala gobièrnu un banda i gobièrnu di Reino ei ta bai ehekutá unilateralmente e akuerdo aki òf en todo kaso medida den kuadro di reforma nan manera tabata intenshon inisialmente pa nos gobièrnu lo ehekutá. Esei ta posibel, ke men en berdat den forma di un aanwijzing, loke nos ta yama curatela den boka di pueblo.